Sabe? Akubukhangele lapha manje. Kanti utheni maole? Ngathi ulento ekhamba phakathi lapha. Ngapha khonapha. Hayi bunyonyo lo maole. Anti hleze eceleni kwe drainage. Lenkala kade ngeke kuba uphansi khonapha. Hayi drainage maole. Mayi, Right maole. Umkhanto lapha. Hayi ukhona ongakuzwanga ukuthi kuyagodola. Nyatsho phela lami uthi kuyaqanda. Manje utshela bani? Kanti siyazixoxela maole. Kanti manje ngikhuluma ngomkhanto mina ngithi. Lalela ka nguyena isokweni mina. Uzoxoxa nami lapha indaba ngabo ngiyaxoxa nabo sokweni kodwa. Kanti ma ugodola kusamela ngasikhulume ngomkhanto sonke sibabili maole. Kwapha vela kula la kudle endlini mawulethi kumnyama kamethi lathi sizuzo wokunathi asuketha amaphika somntwana wona sipikizwe wena yini kanti ukudla komntwana lokho kanti mina umuntu omdala hayi mina umuntu omdala hayi ndevu lethu siyakuhlolela yini kanti manje manje ndevu ngidla ama chips mawulethi kameva bantu umuntu basemasimini la fonela phela mawulethi usilibazise ucele phela into eseyanathi sangayitiye nje wakuqanda kangaka uba yini usilibazise fona wena into ngoyibona yo hayi phela awuthi lapha siyagodola lapha umkhanto 3 days lokho kugodola asinazo ukuthi kuyekele mntakambabazane bantu umuntu kodwa usegoli khona ngayo hayi yabo ya nangu mawulethi yakhala ucela mawulethi konke ukudliwayo besithumezele la yebo kunjani umuntu lokho uvuke edlana nama chips ngifuna usilibaziswa ngikhuluma yo nguye mawulethi anti ngimfonile bakithi wena mntwana kathi ngizwa yini ugogo nathi ngitsho bakithi bathu yakumtshela lokho izini umsindo manje sifikela kuthule manje bengithi kathi lithumeza yini ngapha ekhaya bathu ngapha bathumezile ngakomakhelwane utshethi besifakele lathi phele rayisi kambe ungahluleka ukuthumeza sona isinyowa leso bathu iSnow abanye abantwana bayathumeza lapho nje uhluleka ukuthumeza isinyowa into ongayisebenzelanga kanti iSnow siyasidla mawulethi kade akufanani le manya anti ngizodwa kuvuka kugcwele ezindlini hayi cela ukudla cela irayisi mawulethi le flour hayi vele thumeza ngani imali yakho uyayiqeda ngaphi kanti manje wathi thumeza iSnow esezwa umqanto siyasidla mawulethi bayahluleka ukuthumeza into abazisebenzeleyo sokumele kathumeze khona kwakunikwa uNkulunkulu mahayi iSnow manje nasesisanga siyasisa ngaphi iSnow mawulethi kanti manje ngesana into twasivuka sikhona ezindlini kanti manje siyadliwa yini wasidla yini khona ngani ngabo ufuna ukungibhuluzela la ngibhuluza mina ngithe cela into zokulathi sithiye ngapha siyagodola ucela iSnow siyasithindi ngithatha ngaphi mina into zokuthi nathi ithiye yakho uthi ngiyazithatha ngaphi ngiyazigebha ngaphi mina kanti manje bona bethumeza iSnow siyafika si-right ngoba siyasidla thina iSnow angikwazi mina anti ngizothi abathumezile kumakhelwane lapha kanti bethumeza iSnow yini yawo mawulethi usacela uzihlezelani kwakubulawe thubeka ngenzenje bakithi bathu kumele udubeke mina ngithi cela ukudla wena ucelana leSnow anti kumele ucele wena njengabantu ngangijikela phela lapho kungabuhlungu sasingitsho wena kuthikida mina kanti manje kumele ucele wena ke uthi kunjani ngakulokhu uchophelela lapha kuyafanana lokhu mawulethi